Baibeloré hone leikké? Isaiyí ókkolór imanor buniyadi óilde Baibel. Isaiyí ókkolé Baibelot mazé ziín hoó, híin mozin solé. Yala súal uçedde, Baibel híbaré hone leikké dé? Zuaf óilde, Baibeloré Alla nize leikké dé. Híanor maáni honó endila noó dé ki, Allaye holom loiyóre habosot leikké dé. Montor híanor maáni óilde, Allaye íbar kalam insánor hañsé nazil goijjé, ar insán ítara Allaye zendila nazil goijjé, héndila ekkó borabor leikké. Baibelor bútore asé dé hár hotá óilde Allar hotá. Baibeloré Allaye insánor hañsé nazil goijjé dé hían Baibele gobá de. Baibelor síyara 2 lombór Timoti, 3 lombór rukú, 16 lombór ayatot endila leikká asé: Pak kalamor hár hotá Allar torfóttu be aiccé. Aró 2 lombór Fitor, 1 lombór rukú, 21 lombór ayatot endila leikká asé dé, kiyólla hoilé honó foigam insánor moncáttu aiccé dé nái, bólke insáne pak ruúye solaiyé dé mozin Allar torfóttu be hoiyé dé. Añára Baibelor ayat e dunúa loi buzí fari dé, Allar pak kitab, yáni Baibeloré Allaye insánor hañsé nazil goijjé, edde insán hítara Allar nazil goijjá hotá híinoré maincór hañsé elan goijjé, edde híinoré leikké. Allar pak kitab Baibelot dui bák asé. Ek bák óilde furana niyom, yáni nobi ókkolór kitab, ar arek bák óilde noya niyom, yáni Injil Córif. Duní bák milai Baibel fura ó. Hé Baibeloré lekíbolla Allaye 40 zon manúic estemal goijjé. Hé 40 zon manúicor bútore boóut dhoilla ham goróiya ókkol asé, zendila néki kessú baáñcca accíl, kessú cac goróiya accíl, kessú dhaktor accíl, kessú massóiya accíl, kessú házana túloiya accíl, kessú ulema accíl, aró boóut dhoilla asé. 40 zon manúic ítararé Allaye pak ruúr kabut rakí Baibeloré leká baiyé. Allaye ítararé zendila nazil goijjé, héndila ekkú borabor be hítara manúic ókkolór hañsé elan goijjé, edde híinoré leikké. Hétolla Baibelor bútore asé dé hár hotá óilde Allar hotá. Hé 40 zon hítara baná lekí dóiya, montor hotá óilde Allar. Baibel óilde Allar nazil goijjá hotá, yáni Allar kalam. E bídiyo ibáre cúruttu céc foijjónto saiyó de yíanolla onoré beci cúkuriya.